Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, another day, another experience. We're now at Banyuwangi, at Pantai Pulau Merah Beach at Banyuwangi. We now will try another experience, another new experience. It's not first time for us, but kinda new thing for us. It's a surfing. So let's get to it. Surfing board ini di aman ini lah. Atau ini dilepas dulu tuh. Apanya? Enggak mungkin. Bentar. Kakinya. Dilepas dulu. Nah, Ya bener ya itu, Pak. nah, Serius? Ya serius ya. Nih, ini tali ini di belakang, depannya tuh ini. Nah, kita mulai maju nih. Jangan pakai. Nah, kita mulai surfing itu kayak gini. Nah, ya, enggak kalau lari buat latihan aja. Aslinya surfing itu kayak gini di dalam. Nah, terus kita pedal ke depan sampai antum cari ombak yang kira-kira pas menurut antum. Terus habis itu sebelum ombak itu nyampe, antum udah harus putar balik. Nah, habis itu pedal lagi. Nah, waktu kecepatan antum udah kurang dirasa pas, baru antum mulai berdiri. Praktek ya. Gas. Sudan. Apa antum bilang? Enggak. Yes. Nip, Susah kali, Cuk. Sumpah. Susah kali Nip ya. Tapi seru Nip. Seru sumpah, pantai jernih itu udah. Kalian rugi sih kalau nggak kesini, Rugi sumpah. sih, parah. Rugi. Nah, Asli. jernih, Cuk. Jernih kayak Jernih. mata air, padahal air laut. Oh, bisa minum lagi. Gila. Setidaknya sekali seumur hidup pernah surfing lah, bro. Kali seumur hidup kan Sekali tuh. seumur hidup aja. Ah, tuh. Tapi kalau pandai nggak apa-apa jadi hobi, ya kan? Yang Asli. hobi adrenalin ya guys ya. Nah, yang hobi Ke sini. Lihat tuh. Nah, tuh. Yang hobi tantangan maut tuh, sinilah kalian. Gimana instruktur? Apa kesulitan dari melatih para peserta ini? Wah. Saya sendiri butuh latihan. Wah, itu dia tuh. Itu salah satu anggota kita tuh. Biar aku jelasin, tadi bisa, Cok, sumpah keren. Ya, apa kesulitannya, inspektur? Kesulitannya tuh momentum, Cari momentum, menyamakan kecepatan ombak, sama kecepatan pedal dayung kita. Ditambah lagi para peserta ini para pemula semua ya, Master. Iya. Saya sendiri butuh latihan lagi. Nah, Udah lama banget. sedangkan Master saja masih butuh latihan, guys. Apalagi kita yang memula, guys.
guys are trying one by one. Nailed it. Okay, in surfing you have to match your speed and wave speed, so the wave don't go away. Oh yeah, you have turned earlier before the wave hits you. You guys look it easy, but believe me, it's more difficult than your thought. But it was super fun, super exciting, and exhausting. If you surf, you didn't realize you washed left or right until you of course far away. Very exhausting, very exciting experience. Ya, untuk teman-teman semua yang baru pertama kali selancar, sedikit tips dari Ana mungkin bisa membantu kalian semua, oke? Nah, jadi ketika kita berada di dekat ombak, kita usahakan jangan berdiri dulu. Kita baring dulu, sambil kira-kira sudah mendekati ombak, kita pedal sedikit, kita dorong. Jangan berhenti teman, kita dorong biarpun sedikit. Nanti ketika ombak sudah di bawah kita, kalau kita merasa ombak ini, papan selancar itu sudah mengikuti gerakan ombak, barulah kita berdiri dan mengatur kesimpulan. Kalau bisa berdiri, baring aja teman-teman. Kalau sudah kira-kira terbiasa dengan itu, baru berdiri. Nah, mungkin itu saja sedikit tips dari Ana. Semoga membantu teman-teman semua. Barakallahu. It was his first time, but he like more pro than me. Sedikit pelajaran yang bisa kita dengan jumlah kita pada kali ini bisa Okay, I think that's it for today, guys. Inshallah, we'll meet another time. Very exciting experience for us. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh yeah, guys, we forgot about the price. 70,000 rupiah for an hour, one surfing board, or 100,000 rupiah for as long as you like, and 250,000 rupiah for additional instructor. Yeah.